akory atsika jiaby mbola tsara aby. Mizara telo fandarana atsika. Araiky hitanareo donc nisy publication nataony Ranabavy zandriko vavy Belgique agny mikasiky Ambaribe. Zobaka zay tsy tianazy adala. Alohan'ny itiavako n'olo nakatsiniky tiako. Ary alohan'ny agnajako n'olo nakatsiniky ajeko. Ny tiako aviagna Ambaribe, Paris, Madagascar. Raha telo zegny andesiko koragnesika aminareo io. Mety gaga nareo ino koa misy a Paris. Misy amin'ny Paris ty Tour Eiffel, Arc de Triomphe, Versailles, maro tsy voakonty. Ke Ambaribe fa nisy publication tagny nataoko, nivolaniko, nambarako. Mety gaga nareo hoe Zokobe ino loatra maratsy normal Ambaribe oty. Anareo magnontany za, nareo magnontany zay, nareo magnontany zay jiaby. Za fa mivolagna aminareo. Ambaribe io ataondreo tany malemy aoregnandreo angady. Tsy haindreo fa zo tany masy. Zay tompony magnozogno io ndre ino raha ataondreo ro ndraiky banjene magnano Facebook o mivaly amindreo, mivaly am taranakandreo, mivaly amindreo menakavy. Zay ny magnaraha tsy manjary aminay io. Ary ty fehane tany, ty fehane ranomasiny. Fotony misy olo fa tsisy egnatrandoa ziska amin'ny fitombena. Magnano izy fampanjaka roa tseko nino izy amin'ny Ambaribe. Fa za mitodika aminareo vahoaka ny Ambaribe, nakafa nambarako anareo indraiky indroe teto. Mbo banjaiko anareo agnatin'ny fanjava raiky, za tsy volagna, za tsy agnambara, publication fotoko hatsapanareo tegna. Fotony problème zo koa baka viandreo manjakanjaka aminareo ao, fotony zay tompiny, zay zanaka tany, zafiny tany jiaby fa nandendafy, anareo nefa mipetraka koa tsy maharo le tany. Ino fo ipitranareo? Bongosa modian tany naviany aby. Fa anareo midoko aminay ao, mipetraka aminay ao, mamely tegna aminay ao, anareo tsisy raha ataonareo. Mazava ho azy va iny aby manjakanjaka. Aboko anareo mitretre, zay ty loasiny amin'ny tany, zay ty nitrongisiny tragno, parce que anareo tsy jiry. Anareo ny sidoro, anareo boko diavindreo tampondreo, anareo fody vava. Mbo mbelako fanjava raiky, teo zany mbo nandevitry taminareo. Anareo nitretreny tomagny, zany pody. Fa za zao koa niala eto. Publication fitanareo aminakafa. Fio mety tsy ho regninareo. Zay tokiky, antany aty za mitokiky mizaha. Fotony anareo volagniny, mitsangana, mifoaza. Anareo foagna tsisy jery tragno araiky. Ataoko tragno araiky parce que Ambaribe araiky. Nareo foagna tsisy jery Ola roe telo eftra magnamerde anareo zala. Zay ty teo tam 82. Zay nitsangana. Naveny korontagna teo. Fa anareo maro. Zay tamizay tsy inkinaro. Fa anareo zao feno fontriaka. Sagnatia koragna anareo olombelo karaha lalitra ampory, tsisy raha ataonareo. Zandry Belgique fa nivolaniko igny, sipo mangino anao zandry. Ambilaza tsokoriky trambogndreo fa ro maro foagna tsisy jery loatra. Ino raha misy? Ko azonareo onogno teto, zany koragna io resaka salamandrema montraka io. Aloha taoko montraka parce que zo matoa zo nalafiny antimahory, matoa zo nalafiny Smart. Smart io baka compagnie maritime Mayotte. Fa tsisy asany amindreo agny. Anareo koa volaniko hoe azovy ambadiky nio salamandrema io, anareo mety gaga.
aloha volaniko aminareo eto ambadiky n'io salamanjema io mbariko anareo eto raha Jojo raha Vatomanga tsy hay Kristian sy ny forongony aloha mbariko anareo eto misy manafo zay ka iandreo monsieur Nary tsy topitany amitsika io boka amindro agny ino magnarany région ndro igny Matsiatra ambony amindry divin agny amindry Rabetsy niragna nandeha ta Mayotte nandeha nagnano négociation andeha angalagna io Salamandriama bro raha io koa nazo baka tagny navy amitsika Mbarobe io natao écran amin'ny agnarany zo Tingay Angelo Salamandriama Betsiliola ty azafady tsy Betsilio jiaby fa Betsiliola Angelo ty tanareo zegny tsisy topitany vahiny areriko ro magnaraha io raha io koa navy teo atsika koa nangala ono zanatany niasa tagnatin'ny raha io zanaka Mbarobe niasa tagnatin'ny raha io zanaka be Mazavany Sambrano nisy niasa tagnatin'ny raha io raha io koa komansy niody niasa tamin'ny andran'ny raha Jojo raha Vatomanga tsy hay Kristian nitondra komansy ny balaendreo zanatany tagnatin'ny raha io ro nangala Rabetsy ro nangala Ratsotsiky karaha vo ary ro ny balaye topitany niasa tagnatin'ny raha io mbola vo menasy manafila niasa tagnatin'ireo menasendreo menasengay Angelo Salamandriama tanareo zegny tsy atsika topitany fa vahiny nagnano l'escalier amitsika io izy boka izy magnano izy farany roi azafady Angelo Salamandriama za mahay tantarany Salamandriama io plus que anao za mahay karakory naviany zo ta Mayotte tary plus que anao tary nisy barge ka iandreo hoe Maoreuse 2 mandeha mpiandanagna izy baka Mamojo andeha Jaoji amin'ilany andrefa mporo ato nagnano accident Salamandriama 2 i Maoreuse 2 mandeha mpiandanagna izy comptabilité expert smart gas barrière i Maoreuse 2 igny ni biagna tomobily nga io janogny tagnaby teo izy tompiny tagnatiny raha io ni biagna igny tsy haiko karakory ny slaky latsaka andrano ny tireny Maoreuse igny teo nandeha enquête sy ny forongony navy amizay commande hoe allo antifasagna Salamandriama mbariko anao Angelo za mbola ta Mayotte naviany Salamandriama barge jiaby hitanao a Mayotte io za mbola teo naviandreo barge jiaby io eko tantarany fotony ino antony volaniko aminao eko tantarany Jean-Claude Henry zanaka Trouplay Henry Marcel sénateur nanagna na izy azy ary ne nitondra Mayotte directeur smart copain kakaraty Vaza Saint-Marien zegny nahezako tantarandreo barge reo nandeha par étape jusqu'à navy amy Salamandriama 1 et 2 donc anareo nivanga raha amy raha tsy tokony hiasa bon en bon état izy parce que vazany tana izy bon logique nareo nivanga izy fa ambadiky ny raha io jiaby nareo nivanga zo raha Vatomanga tsy Kristian Radjoela
anao juste gérant mpamatsy vola amizo izy ampiasainareo aminay io raha Jojo Rajoelina. Allo bokako dossier aizanao za hoe azovy za Angelo Salamandrema, tsy anao boka agny amy tany divin tsisy ranomasy agny andi commande ranomasy aminay io, andi commande port aminay io. Miala tsigny azafady, za tsy mikosy maso. Anao koa niala boka tany navy aminay io amelo tegna aja zay tompon-tany aseva voninahitry zay tompon-tany. Za ty mba nandeha tambositra, za ty mba nandeha tafandriagna, najeky tompon-tany, najeky tanàna. Fa aza magnano anao rôly aminay io fa anao tsy rôly. Nino amizay raha misy? Raha io koa navy teo, deja fa nisy saobaoba be niasany raha io teo. À la fin du compte, mo iro tam fitondragna ary TGV sy ny forongony, niasa raha io fa niasa tsy amin'ny aky, niasa tsy amin'ny ara-dalàna, fotony TGV sy ny Orange mbola nanjaka noho ny raha io ndro. Ino raha nisy? Ro koa fa poitriny TGV sy ny forongony nagnano izy fa tompony ingay Angelo Salamandrema. Oh, zandre! Za tsy alafinao mitsanga. Azonao? Assalamu alaikum, karakory zandre, zama. Donc, anao navy boka aminareo tagny, zay nandeha taminareo tagny, za nandeha taminareo tagny, matsiatra ambony tagny, za tsary nanapoka vodiny raisin raiky. Za tsary nanapoka vodiny sary sikotro raiky ambositra. Za tsary nanapoka kakazo tafandriana. Kenao koa avy aminay io miala tsigny aminao Angelo Salamandrema. Za fa nivolagna teto, mikitia honko aminay Marodoka ao anao, mikitia honko aminay Ambaribe anao fa Zokibe mampizanao. Za tsy amono anao, tsoko andeha vadikinao za mena sy Zokibe, ovla andao ambarara Jojo. Io baka babanareo, zamanareo, patronareo. Zay anton'izay nitaky hoe mialanareo Orange TGV sy ny forongony fa zay tsy mila. Koa tsaroatsika navy nisy teto tsiko tamitsika ta Ambaribe teo tamizegny. Fefiky nandesin'ny tsiko Salamandrema io. Nialamboitry nga Angelo. Izy koa izy fa nialamboitry ny saobaoba. Nagnano hevitry izy. Nitorogno izy. Fa hoe TGV, fa hoe Orange. Za tsy mavozo anao, natanao TER. Train express régional, so tsy anao dikan TER. Izy nila aminay Marodoka mihonko ary. Nivolagna za tamizegny. Ni publieko raha igny tamizegny. Dosoatseny fa mbola miady. Dosoko raha igny. Respektiavako anareo. Fa niany. Koa tsy fakomoaly zegny dimy afaly za nagnambara hoe ho avy eto za ikoragna resaka ty navaly andeto anareo Marodoka aminay ary. Tsy accepteko volanko. Nazoko complet dossier ho za tamizegny talohan'ny fin de semaine igny. Karakory mon frère. Za fa nivolagna tamizegny nazoko grand complet dossier. Rango baka Diego jusqu'à izy navy amitsika Ambaribe. Eto misy question maromaro apetrako aminareo tompony andraikitry. Voalohany amin'ny environnement, société civile sy ny forongony amy raha ataondreo handeha napoka honko, handeha ndroboka tontolo iainana any Marodoka, indrindra handeha ndroboka ranomasina aminay ary. Apetrako aminareo tompon'andraikitry ny environnement, tompon'andraikitry nareo maventy amboniny, mivona fa nareo mitondra ny tany sy ny fanjakana Ambaribe. Indrindra fa société civile. Mety aminareo
ikenareo amin'ny afoagnanareo jiaby environnement tsy haiko société civile raha karaha io tombotsoan'olo araiky andeha nrobatigna tanàna tombotsoan'olo araiky andeha gnanaovagna tetikala azafady tamy faramparantagno za koa tsy diso 2025 atsika nagnano festival national des mangroves hoe niaro tontolon'ny honko festival natao tamitsika Tanosy-Be niany jerinareo narianareo foagna verijery toko anareo amy sababin'olo araiky magnefanareo pesosy andeha ndrobatanareo tanàna azafady zalahy mba azafady anareo bokoa tsy tianareo nareo volagny tsy tianareo nareo antsaintsegna or raha ataonareo tsy manjary azafady zalahy tegna azafady fa zany ihany tsisy pitié aminareo ndre zovy anao ndre zovy ialako tsigny ke za magnapetraka fagnontaniagna fa niazoteko anao mon frère za magnapetraka fagnontaniagna aminareo société civile anareo tompon'andraikitry ny volagny fa environnement acceptenareo ve raha karaha io mangigna anareo an-tanàna ao fody vava anareo olo araiky aroe telo mifoty la gueule tika henareo valeran'ny honko zay atopotany koa nanetiky honko fa ravagna Nosy-Be io ny koandriaka honko io miaharo ranomasiny tsy koandriaka sisintany honko io mitarimy drakatra izo tragnony drakatra tragnony zanadoko raha jiaby hitatsika agnaty ranomasy ao miegna amy honko io ndre tsika antety miegna amy honko io voatselany président nandeha ta Boudabi président ta Boudabi mikoragna momba ny environnement agnisyny voakoragna amizay io honko mangrove niany anareo baka amy régional ny volagna agnatin'ny taratasy nataonareo hoe anareo nagnano descente mba raha zay he eto mitsangana anareo amy régional baka Diego ny volagna fa anareo nagnano descente nimbiagna quelle date quelle heure fotony zana ho tany reo manafo ny environnement reo société civile reo vahoaka Tambaribe teto tsary nisy olonavy magnino anareo mavandy agnatin'ny lettre titre ny fanjakagna andeha ataonareo vandy aloha mipoakako dossier amy sababin'olo araiky ny volagna za teto tamizay ino moa tsy agnabiafanareo batelage sobanao io tioko ny fanaovany bakine jiaby teo carénage asanali tsara nanapaka ongo fanjakagna fivondronagna préfecture nanagna fivondronagna bakine teo tsara nanapaka ongo fa nagnino niany olo tsotra civile anianareo autorisation sans présence nareo amy régional hoe fa accepté valable andeha gnanaovagna atelier navaly amin'ny Amarodoka non mialatsigny aminareo régional raha io tsy ndraiky tsindroe anareo régional ao magnarano n'importe quoi tsisy descente nataonareo zegny aza mavandy vavolombelogno reo société civile ndraiky tompon'andraikitry sy ny forongony agnatin'ny environnement Ambaribe vavolombelogno vahoakany Amarodoka io tsy andeha avandy magnino atsika olobe mavandy noho ny pesosy agnatin'ny taratasy nataonareo et le pire monsieur le maire Alia Boudo anao ma tsy namaky rano vakinao ny signavinao anao namaky ambany ary anao nagnano lieu prouvé ny signavinao pourquoi raha fahitanao tsy manjary anao magnano lieu prouvé signavinao mba expliquer aminaka kony
anao koa fa namiana olo taratasy monsieur le maire vakia tainjato koa tsy azonao magnataogna olo mahay mamaky io anao mba misy anao tsy tokony signer raha io monsieur le maire matoa raha io ny signavinao lieu prouvé cachet mena nataonao tampon agnaranao ny signavinao dikan'izay anao ny accepté amin'akazabado za koa fa nagnano taratasy lieu prouvé zegny dikan'izay za magneky donc dikan'izay anao kaza mivolagna ke za tsy raha be aza magnadio tegna monsieur le maire mialatsigny aminao alia bodo anao bokoa mitaratasy araiky fahatelo ampandalove am conseiller zahava parce que anao mila agnadio tegna de atrekinao am conseiller conseillère asa to karaha zegny frère alia bodo paseky raha ataonao zala za fa malaigny volagna anao alia bodo fa raiky ty non za tsy miaccepté na conseiller na conseillère mamaly tsy mamaly za tsy miaccepté andeha napaka mangrove izy koa izy fa tsisy batelage izy koa izy fa tsisy tany gnanaovany carrelage batoanany andesy mody fianaran-tsoany anao maire magistrat de la ville edy mandeha magnarakara io zala karakory ataony vahoaka ho isy confiance aminao za aloha tsisy confiance aminao monsieur Aliabodo ziska za maty ndray livaigny za mbola tsisy confiance aminao fa ngatako amin-dragnaharitsy za maty aloha amitsika roe fotony nareo fa voapentitsy esosy voapentitsy pesosy nareo tamy province tadiogo tagny nagname autorisation n'importe quoi navy koa anao Aliabodo fa nazo pesosy parce que anao koa mandiny vadinao azafady zala boko anareo volagnin'olo titihin'olo anareo meloko milofa tre amy riba loha fa aza-potegny tanànanay zala bon eto zoko fabra namako eto misaotra anao zandrila miaraba anao tonga soa amiako anao fivolagna ya mbola faly magnano mbola tsaratsika jiaby magnaraka levin'ny zoko be zegny magnaraka ty koragna tya ialagnatsiny raha ohatra ka misy bruit regny nareo fotony za io ambony ranomasigny eto amy Côte d'Azur nisy tongava nareo mamangy zay fa zay io zegny publicité ny tanànanakahy zao ke azafady 2 secondes misy ranomasina farany ato zay mazayzay zay bon atsika pody amin'ny essentiel alo raha volagninao io zegny le mofra atsika matonga olo andeha Madagasikara tompoko nony tanànatsika io atsika nosy io exceptionnel amy resaka environnement zegny matonga olo andeha amy tanànatsika io satria nonatsika nosy zegny maro raha tsy hita amizao tontolo zao io misy amitsika agny tsara mazava amitsika keniky zegny misy olo mandeha amitsika agny andeha hoe indisongomagna agny fotony mora bojo marigny zegny tsy fa marigna zegny fa misy koa zegny amin'ny ankamaroazan'olo andeha amitsika agny nony le tontolo misy atsika io tontolo manino ambonin'ny tany agnabon'ny tany andraiky amin'ny ranomasina mikoragna atsika eto akeniky atsika tseniky mikoragna hoe nagnino raha amile affaire misy zao io zegny nagnino mangrove io important nagnino zo zegny atsika magnirika olo mitsabo zo mangrove io tompo ilaigna amy resaka fiarovagna ny sisin'ny ranomasina hita anareo zao io atsika volagna zao misy cyclone mandalo agny Majunga agny midriky izy zao io andeha tsy haiko amy faritry atsimo tsy haiko nino fa misy cyclone avy agny dikan'izay misy vague misy tsy haiko nino sy ny namany i mangrove hitanareo io agnisany raha miaro amizegny vague zegny naturellement scientifique de formation za volagna zegny baka io tsy vitan'zegny io mangrove io miaro amin'ny érosion mety nahita nareo tamy télé misy tanàna any Italia agny tanàna rongana riba igny rongana zegny misy ino tanàna ty zegny misy la montagne ravagna ireo tanàna io fotony nagnino
ka hoen'ny ranomasina. Mangrove io de miaro amizegny. Atsika tsy mikoragna nino. Anareo agny zao io misy mahalegny dobo tanàna satria atsika koa magnarasadasada. Kanaly tokony andehanan'ny ranomasiny, non raha andehanan'ny rano, agnaretsika fako sy ny namany amle atsika le sadasada zegny. De miteraka koa fahasahiranana amitsika. Dikan'izay, i mangrove io ilaigna zo karazana hoe riba miaro ny sisin'ny ranomasintsika. Sisin'ny ranomasintsika zao ka hoen'ny ranomasina. Za hitanareo zao io eto anisy am Côte d'Azur za hitanareo io. Fa ireo vazabo tsy adala. Malheureusement ma za tsy afaka magnano gros plan magnaboaka aminao karakory ataonao miaro ranomasina. Ndre eto nindreo io tsy dia. Antsika agny dia. Fa atsika zegny amin'ny fitiavagna vola, fitiavagna hely sy ny namany, atsika tsy mandiniky ny amaray. Mbola agnatin'ny mangrove zegny. Agnatin'ny mangrove zegny misy biby miegny ao. Halokaloky ny biby, ny crevette, le makamba madiniky regny zegny. Sy ny nama sy ny namany, kraby sy ny nama sy ny namany. Misy hirana nataony Zokibe Mille Clément. Nagnino atsika mandrora mantsilagny? Nagnino atsika ty tsy mety hoe midika mibabaky dohatsika hoe raha ataotsika io ne mipody amitsika tompony. Nagnino atsika zegny atsika gasy tsy mety micomprendre hoe mandrora mantsilagny raha ataotsika ty zalahy. Fa anao amezaka 50, partafolo, tsy ako dirabe, anao zegny tsy mandiniky ny amaray. Ireo razambetsika taloha tany koa moa nangany karaha ataotsika ty, atsika tsy raha nipitsagna teo tompoko. Ary ino napetsaka atsika mitaranika atsika? Ino mametraka fagnotaniana aminareo za, ino raha ndepetraka anao mitaranika anao? Ho fato fo atsika io. Amaray afaka mariagny koa zagnary mikaiky atsika. Ino raha ndepetraka anao mitaranika anao? Zegny manahirana amin'ny raha misy amitsika zao io satria atsika tsy micomprendre hoe tsy sarotina amin'ny raha namezan'ny ragnahary atsika. Atsika tsy sarotiny tompoko, fa atsika faliny amezaka parata, amezaka taholagna. Mira fandroaka sagatiany volagna. Anipanipazaka taholagna, mahazo parata hely, mahazo raha hely, adigna atsika fa hoe za ty navy teto ne raha io fa hitako karaha io hoe. Za koa hiala eto. Mbola tokony tsaratsara an'io raha io. Eto volagnana. I document nalefany raha ambelako Zokibe agnamia DT agnatin'ny raha io. Tsy manjary raha karaha io zala. Olo karakory magnikegna olo araiky zao andeha anapatapaka mangrove fôtony izy misy zegny enany amin'ny intérêt nany. Azoko lagneky zegny. Mivoleza atsika tompoko. Za de mivolagna amitsika. Maratakitsika hato. Mangataka atsika ny hoe autonomie de province, mangataka atsika ny hoe état fédéral, mangataka fa atsika mihitsy tsy sarotina mizakatsika. De ataon'olo sadasada. Satria nahazo parata. Ke zao olo agneky zegny. Ino raha ndepetraka atsika mitaranika atsika? Matoa olo mandeha amin'ny tanànatsika io, matoa olo magniry tanànatsika io, matoa olo aby mandeha mitsidika atsika. Tsy hoe ny fitiavanao fa atsika manana natura. Tena ino atsika miantsy raha manjary andehantsika tokony amprisika olo. Raha ndraiky de tapatapatsika fotony ino amin'ny tombotsoan'olo manokana. Kelera koa sika ngeky zegny. Riva vahoaka n'Ambanibe. Anareo nosy be magnaraka lefty. Na hita raha ty. Zao raha ndebarako anareo e. Tsy hitsika zagnahary anareo amin'io tany io. Zagnahary nagnapetraka anareo amin'io tanàna io. Fa nde magnano zegny, zagnahary mitaky aminareo ny fagnajanareo tanàna misy anareo. Fa izy koa misy olo aroe telo efatra agnarasadasada ao. Démontenareo izy zala. Démontenareo adoso amin'ny raha fa ho an'ny taranaka. Fa tsy azo ekegna raha karaha io. Zao raha tokony atao mamboly mangrove. Magnano satria mangrove io misy cyclone mandeha aminareo agny zao io. Atsika mivolagna zao misy cyclone agny. Ke i cyclone io ni magnamrabe koa tsisy mangrove zegny. I tanànatsika io ravagna. Ka hoanriaka ny tanàna. Nagnino atsika magnano karaha io tompoko?
nagnino fotony nagnino amezana parata atsika magneky zegny hoe olo aroe olo telo efatra za de mivolagna areto naka amaranako naka zegny or zala tanjazana atsika io namezan-dragnahary atsika napetrany atsika koa tsy sarotina amy raha atsika tsisy andra mampiako atsika ampotiko zay zagnahary nagnapetraka atsika fa atsika koa tsy sarotina amy raha atsika olo jiaby amorera atsika fo ke anaroagny amin'ny Ambarivo be izy koa mera atsika agnazava zoko be baka eo fotony zay navy nikoragna teo momba raha io taratasy io tsy legaly aby aminakay fa bon izy agnazava izy baka eo fa anareo koa vahoaka magneky agnanaovagna raha sadasada amy raha nirabenany sy namany ajanona fa io ny tsika no antaranika atsika eo naka zoko be mesaka anao ny fitenena non le resaka taratasy izy mivaketsika amy raha laty eo boko za koa moa nikoragna ndraiky Zandry Joakim namaky zay volagny Zandry Joakim non atsika tsy miaccepte atsika ary zegny volagnako hoe atsika côtier zava ro Tananarivo ro fa miadindro zava barrage-ndreo tagny nisy vaky betibetiky ro niaro hoe ino hevitra andeha agnamboarana barrage Tananarivo tsisy onko Sisaonary tsisy kakazo Kopary tsisy kakazo maniry Matasoa tsisy kakazo maniry Antritiva Antrakiba sisy foko misy kakazo nintsika misy robaty le resaka taratasy baka amy régional ny environnement baka Diego azafady aminareo environnement annulenareo taratasy tsy legalinareo io anareo Diego volako zegny parce que taratasy io baka taminareo tagny nagnontany za tsy olo araiky tsy olo aroe tsy olo telo namaky nizaha taratasy igny ro nivola non tsisy olo navy teto tsisy olo baka Diego navy zegny teto déjà koa olo nandeha l'école olo nianto namaky taratasy io publier koa baka eo koa tsika jiaby mamaky hitanao mihitsy hoe agnatin'ny taratasy io misy raha tsy mazava tsy marigny tsy logika araka volana Zandry Fabra tsy legaly io mialatsigny misy pesos tagnabony io tianareo tsy tianareo foagna raha io anareo zao zala amin'ny environnement provinciaux andeha agnamia autorisation olo andeha napaka ongo or tamy fendany tsika nagnano festival de mangrove Tambarivo be niananareo magnamia autorisation olo andeha napaka mangrove non sy niaminao le raha hitanao rahalay ravoravo le olo baka nitona taratasy igny izy navy amy la mairie aminay eo nandehanza maire non mais attends monsieur le maire mialatsigny zandroko Aliaboto foana io tsy mila ke hoe conseillère tsy haiko nino OMC tsy haiko nino anao magistrat de la ville anao tompina andraikitry voalohany responsable ny Ambarivo be anao voafako moaly nagnano annonce hoe manomboky 6 février mibiagna reboisement Ambarivo be déjà za fa nivolagna nagnontaniako reo tompina andraikitry ny environnement ato tsisy tany andeha hitsaboagna kakazo zoky be place agnatsaboagna kakazo jiaby ato fa voazary fa lafo aia tany andeha agnanaovanareo reboisement aia tany andeha hitsaboanareo onko nio andeha tapahanareo raha vagninareo ry avako abe mba aza magnano fitiavan-tegna atsika zala zahava ry amy côté amy terrain laboly ary ambody vanio taritio feno honko atsika zao nanjary karaha Vietnam magnano tragno agnaby ranomasy ça se fait pas io tokony foagnanareo amy la mairie tragno ary agnaby ranomasy igny sagnatria ny vava mivadiky cyclone io nidika ary andeha ataoko ro olo aby ro
maty firy koa tsika am'zegny mba aza magnatoetsaigny karaha io ke taratasy io tsy legaly fa reny am'le taratasy monsieur le maire anao ny volagna agnatin'ny raha io ao ny vakinao ny soratinao pourquoi anao nahita raha io tsy nety tamin'ny taratasy araiky voalohany fa Rodrigo nagnano raha io accordé nagnino anao magistrat de la ville anao nagneky ny signé koa anao en plus tamponao agnaranao hoe lui approuvé dikan'izay boka anao fa nagnano lui approuvé ny ekenao boka le raha lui approuvé zegny anao nagneky anao koa tsy signé anao tsy nagneky ro tsy andeha mono anao fa anao signé anao nagneky taratasy fahatelo la même chose signature anao agnaranao non mais attends andeha hietsika eny anao boko andeha mpiankigny raha io amy conseillère parce que anao mila agnadio tegna non anao nagnano araiky tato lui approuvé nagneky ny signé anao midemerde miannule raha io monsieur le maire azafady foagna raha io idirako rakoragnao zay idirako rakoragnao zegny fôtony eto namaky mihitsy zay tamin'ny document io de voa atsika aza mibolagna fa atsika io olo babaky nandeha l'école daholo atsika io tompoko nikilolo ba dikan'zegny taratasy ataonao rô io zay afaka mamaky afaka mizaha hoe nino nianatra daholo atsika io zay matetika mipodiko atsika aza mifankadala fa nikilolo ba daholo ny vakigna io ary nandegna monsieur le maire nosy be azonao atao tsara satria agnatin'ny autorisation zay namieny direction ny environnement tagna Diego tagna momba hoe fomba raha io azonao atao tsara magnano opposition raha io azonao atao zegny amanao magistrat de la ville zegny hoe attention ionko sy namany singa nagnano anao hoe vu de tsy raha vitan'zegny sans objection zegny mo zegny important eto mo juridique za tsy fagnano lalagna fa za mana andeha l'école zalama nianatra fo za ty mba mahay fo hoe ty tokony sans objection nisignavinao raha zegny agnatin'ny document io ao io ary hitanareo zegny aparta io document io tamponao zegny baka voanao monsieur le maire anao mbola magnano taratasy koa fôtony mety misy olo volagna taminao dangereux raha ataonao igny nangatoka anao aviny ino sy conseil municipalnao de vo ary amin'ny farafaran'le taratasy le misy avinao igny mivolagna ba hoe aha za agnatin'ny raha ty tsy zegny hoe izy io zalahy tsy zegny hoe nagnino atsika mifankadala karaha zegny magnano campagne anao magnano campagne hoe nino raha natao tamin'osy be nagnano vidéo nomala atsika jiaby nahita zegny hoe napisy 7 milliards idirako igny fôtony za zao boka tonga de hiditra agnaty raha fôtony raha io ane raha sadasady hoe misy tagnatin'ny vidéo nataonao io misy directeur ny ressources humaines reo mivola navita be taogno araiky naviany monsieur le maire teto navita be tamin'osy be de vo tsy vitan'zegny fa misy madamo dafy igny amin'ny finance igny atsika napitiky 7 milliards de vo atsika nandany 3 milliards madame la dafy atsika za mifankadala madamo agnatin'ny 7 milliards moins 3 milliards dika zegny misy 4 milliards 4 milliards io madame nataon'igny nefa tananao dobo tananao tsisy rano magnotananao za madame la dafy fôtony misy 4 milliards mipetrapetraka baka ao na raiky vidéo igny anareo mivolagna olo anareo de volagna zay ty de olo verde olo babaky olo venda zalahy anao misy madame la dafy mivolagna zay atsika rapidiketra 7 milliards ozanao atsika aminay nandany 3 milliards namboary igny lalagna sy ny nama dika zegny 7 milliards koa madamo agnatsonga 3 milliards misy 4 milliards nagnino lanosy be ao mijaly rano nagnino lanosy be ao tsy managna problème amy raha sy ny namany amy 4 milliards volagninao zegny magnaia 4 milliards io madamo magnaia balia za amizegny anareo magnano raha sadasada zegny any raha de problème raha ty anareo zao tsy haiko ino marigny tegna tadiavinareo amy tanàna io fa
magnano campagne bon normal zegny enahy zegny tao radio izy magnarabina anany mety nagnano izy sinamany ikegna zegny tsisy problème fa za de manambatra anareo raha volagninareo fo misy 7 milliards nidriky de vo misy 3 milliards ny lanigna fa le 4 milliards tavela madame nandegna ie de mivolagna anao fa hoe mbola madame za azafady raha ohatra mila hors sujet ela amin'ny milevony zoko be azafady indrindra za zegny raha tsara nisy tanosy be teto ny karamany mpiasa tsara voefa sinna de magnotany anao za madame ladafo apitsa io aby ma karakory karamany mpiasan'olo amin'ny commune urbaine nosy be io mba ho hitanay hoe am'le 4 milliards tavela mba volagna aminay atsika samy nandeha l'école mama atsika samy mifankadala eto fa io tanàna io dobo tanàna io tsisy rano olo sahirana amy rano 3 heures du matin olo mifoma randraigny za rano sy ny namany anareo misy 4 milliards zanaky olo mifoma randraigny 3 heures du matin madamo dafiny nosy be anareo misy 4 milliards mandro olo mifoma randraigny azo volagna eky zegny atsika za mifankadala tompoko atsika za mifankadala amy tanànatsika io anareo manompo olo tompo anareo tompo fo izy eo aminay pody amle mangrove io ino loatra mara mahazo atsika ty raha ataonareo io fo ne matonga zay mivolagny zay réagir aminany misy olo 2 heures du matin rano mandeha mifoma mandeha magnano eo boda sinama ndefa reo mbola andiasa anao volagna aminakay anao misy 4 milliards azala 4 milliards misy aminao zalaky tsy vitanao mikarakara rano sinamany nisy raha lahy zao misy ty le amin'ny le radio ty adino fagnaran'izany Jean-Luc karakory problème rano sinamany nefa misy 4 milliards amandro 4 milliards atao ino bon ajanoko ny nakafa ampody bon zoko be tuiza le live nakara interprétation fa voilà merci anao nindriky teo merci anao mitondra ny etaeto anao ny fahaizanao izy ke io podianako amitsika vahoaka ny Ambaribe atsika matetiky volaniko hoe samby baccalauréat samby mahay taratasy fa filière tsy mirana fa azambakegna ny bado zalahy ndray olo tsy nandeha l'école mamaky taratasy nataonareo baka amy direction régionale d'environnement Diogo non mais attends mba losy diniky zay teto 4-5 zay nandiniky raha io rango marandregny hoe karakory fiboahany taratasy ty baka ta Diogo ro tsy nagnano descente or agnatin'ny raha io hoe ro nagnano descente mba zay koa ny directeur régional ny environnement quel moyen quel temps quelle date quel jour quelle heure anareo nagnano descente tanefa fa misy témoin ary témoin fa nivolagna za vogno ny volagna zao be fa roa tsy teto tsy la première fois tsy deuxième fois tsy troisième fois raha io ataonareo amy direction générale na amy domaine na amin'ny environnement na amy routier et qui que ce soit nareo amy directeur régional io franchement asa vonina aloha re province atsika zao mila mitambatra atsika misisiny mila mitambatra mbo idirako dikany hoe atsika mila mitambatra amy faraparanay politique générale fa atsika Ambaribe zay ekônômody vavane zay tsy rebaka fa zay tsy moa fa zay izaha hoe ino réaction nareo société civile ino réaction nareo membre ny environnement ny Ambaribe amy raha karaha io tsy repeo nareo tsy regny ino action nareo mais attends atsika tegna nagnano jery ny fandroaka jambany taolagna atsika ndraiky jambany vola fitiavagna vola amotena tontolo iainana n'olo nagnazava za teto resaka io
carrelage asanali azo matompony fraisina fanjakana fivondronana fanjakana sambo premier zay maro aminareo tsy nay sambo zegny sambony koroay zegny sady mitondra entana mitondra olo carénage tary tabody vanio sobanao pêcherie nosy B1 jusqu'à nosy B11 ro nisy carénage ndreo tandampy izy io boka fa nalafilafo ndry fiforongony reto nalendry raha vatomanga sy ny raha jojo sy ny forongony andampy ke ny ely misy io koa nde robatinareo azalahy produit chimique raha ndeha ampiasainareo amin'io resaka batelage navaly andeha ataonareo mialatsiny aminao angelo fa anao tognoniko agnarana salamanjemy mialatsiny ndray mayotte fo nagnano zo révision mbola secret manjaly ro miala baka mayotte mandeha secret magnano carénage ndao magnontany smart tany mivangana rozo ro salamanjema jiaby barsy jiaby hitanareo mayotte ro taloha ro magnano carénage amy secret nefa zava alavirany mayotte ndraiky secret dommage secret zao nontraka rebaka bon ataoko hoe rebaka torana ngatagna amy zagnahary mbo hiariny mbo hitsanga fa anareo zala olo araiky taranaka nambelany raha zozo sy raha vatomanga zegny volagna fa izy topy tsy ninany salamandrema io za agnambaranareo zegny fa izy gérant couvre zo azafady tontolo iainana zegny diany président ta Dubai ta Abu Dhabi izy nandray fivolagnana tagny izy mbola nivola resaka environnement io tagny monsieur le président mais respect mon colonel nitodiky aminao za alefiko aminao agny letra telo ty alefiko amy faniry soa letra telo ty alô tsika fampitany fotony atsika koa fa tsy fampitandregny alô mpangaiko agnaby direct miangavy anao za monsieur le président dianao ta Abu Dhabi resaka environnement zahava raha misy amin'ny Ambaribe andeha andravagna mangrove tsy accepteko amy tanànanaka tsy accepteko a Madagasikara andeha andravagna tontolo iainana mialatsigny zay tsy ravoravo zegny tsy faly mivolagna fa za tsy magneky anareo koa agnano politiky mbola anareo politiky pesos nareo mahazatra anareo mamelogno anareo ataova fa azo atao fiaignan'ny Madagasikara 33 millions indrindra amin'ny Ambaribe azafady ndre remorqueur sy solimata amin'ny fotoagn'andriny fo magnano carénage batelage Sobanory monsieur le maire magistrat de la ville anao ino tsy aseky anao volagna io société batelage de Nosbe Sobano batelage Ambody Vanio magnino tsy atao ary koa taly fagnanaovagna carénage ny baky jiaby ty hoe fa tsy amin'ny aigny taratasy nataonareo illégal ampaningaiko amy président ndraiky ministre ny environnement ndraiky ministre ny fitsarana alô tsika fampitana parce que za mivolagna anareo moramora raha ataonareo tsy aminazy tsy ara-dalàgna io tsy hainao ahita zana ndoky ty aonko amin'ny maridoka io ahita zana ro azovy zoky be io mpitianako aminareo vahoaka aza miambigny zehe aza mivolaky anareo via ty fa zay ty aby tsy afaka zio tsisy olo tsy mahazo mivolagna nambarany président anareo koa ty kaiky président za misy numéro nazy perso amiako anareo zegny mangataka amiako ka ie izy fa izy mamaly telefone ndraiky elera izy mamaly za ty pikoragna aminazy ke eto za mitodiky aminao monsieur le président mais respect mon colonel mafy raha mahazo zay Ambaribe tondreto mpitondra zay reto mafy monsieur le président ombako managna volagna nataony Jean-Luc tonga zandrilahy
ino loatra ma problème ministre ny intérieur ndraiky ro olo tsy manjary amin'ny aby reto ino mialatsigny aminao zandrilahy ministre ny intérieur tiaray fa resiny andraikitrinao monsieur le ministre Mbaribe fa ela zany volanao monsieur le ministre préfet-nay io tsy mamango l'école zéro maire-nay io commandine string ndraiky soutien mialatsigny e ke zegny izy ndre faly olo ndre tsy faly olo mitsangana fa raha ty boko publier koa tsika jiaby mamaky ranabavy Belgique fa nipublier o fa za boko mipublier ndraiky koa non mais trop karaha io nataonareo io M3 io tieko M3 tieko 3e raha io mitohy construction o ambaraza nareo koa nisy pesosy agnabony matoero mitoyovaka misy pesosy mandeha firy fois zany volana taminareo tamy la mairie tsy mety raha ataondreo io no ofa misy panneau solaire aby paparazi mamarazi alevanareo vidéo sary raha io ndre aligny ndre matsagna aloha boaka eto hitan'izao tontolo zao baraka fa samy tsisy fagnaja atsika reo tsika tsy fagnaja fa za tsy maintsy mitory agnabo ay io taratasiny environnement za mampizanareo azovy zokibe magistrat ny tanàna zala magnaraka raha regny non za mitandregnanareo environnement ny Ambaribe koa ino action réaction taonareo mi raha io za mitandregnanareo société civile ny Ambaribe ino action réaction nareo ataonareo mi raha io za sura fa nareo managna taratasy nareo koa tsy managna mandeana mur anakaboka io fa publier allo tsika isento hely atsika boko mipody eto mikaragna raha Paris batterie à 100%. Amizao nareo nareo tsy tenareo volaina nareo mibloque olo best antsoro koa nareo za tsy vo bloquer nareo besatsika mitrika amy kanaly araiky zao atsika roa système misy fo tak alefa blam blum bro look non zay fakajo mivolagna fitondragna amin'ny Ambaribe eo tsy haiko mbiagna nareo misy jery hoagny zay fa misy jery aloha isoragna fa misy jery fa hoany zay mbola dala non azafady tsy amy tanàna anakary eny ndegna anaovanareo maçon tokonareo nareo fa tsy mety avelo tegna boaka ny tany misy anareo agny nareo miamagnamagna aminay eo ndoto tanànany eny non tsy keko ary tsy accepteko koragna ila atsika Paris atsika niany le 31 donc zegny afaka 14 jours io any à Paris mason'olo jiaby ino le à Paris afaka 14 jours io deny festival Paris in Love 4e édition ke manomboko zao mbola be 14 jours zegny afataova sandraky ibanao edy tsy avy ary koa ndipersa amin'olo ampidriky anao tsy avy agnatinao koa anao tipersa olo andigaky niany anao koa magnapetraka amy coin-gny 10 € na 5 € par jour mandrapaviany 14 jours ny 14 février andehananao amle Paris in Love mba fa misy volany be anao farafaratsy tsy lafo mora
anao koa mivanga rango zio le premier io jusqu'à 14 na 13 anao mahazo 40 €. Fa anao koa navery vao ivanga be 50 € e. Ke tsy sitrana rango zio sandra anao mivanga le raiky 40 € anao mba nisy 2 € mivangenao boisson roe 5 € avy agnatinao, anao alhamdoulilahi anao sady ravoravo nivoky tsy tantaregna nefa. Ke parine love aza magneky tantarain'olo nefa. Maso mahita fo ravoravo vatagna voateritery. Voilà mon frère. Rendez-vous parine love 14 février. Ho anao zay misy madame, anao misy copine, anao manana copain, avy agny anareo magname cadeau ho anareo avy ao parine love. Ty cadeau nao fitiavako anao chérie ho anao, na chérie sans e na chérie avec e. Azonao atao koa mitondra le boîte le misy vola le bague ato parine love za mangataka anao vady ho anao. Oh là là, oh. Que 4e édition. Alohan'ny idiratsika amin'ny 5e édition mitogno avy angataka amin-Dragnahary ho samby velogno lava andro iaigna aby atsika jiaby mbo atatra le 5e édition. Anao koa tsara nahita soran'ny zandriko Jean-Luc tonga io avia parine love, anao mahita sorany baka Maridoka ao. Tanaro ndre olo andafy aty fo mangala zay olo baka Maridoka agny. Anao ny maso andafy. Ke intsakeky zay an-tanàna ao de robatinareo. Non, aza atao karaha zegny avako. Aza atao karaha zegny. Ke igny moa fampitsarovagna ho atsika zay mbola mandry afaka 14 jours 15 jours eo zegny parine love. Za moa manetrinetry fo eto ahezanao mizaha matetiky hoe otrino makibanakato amy rano volagny zoky be igny. Parine love anao mikonty 30 € izy ato 10 € tavela mahazo billet za vangeko en ligne. 100 € izy ato 50 € ty dirako ary 40 € inanako ary 10 € ngalako métro na mety kaboka mody ndraiky TER ndraiky bus mody aligny andro magnenako. Kaza magnano continue mosquito tsika ke zegny izy re avako aby tsetratsetra tsiaritra igny nagnatopiako zegny aminareo baka ahaizanareo agnano programme nanolo fivadiany anareo ndraiky akolitanao ndraiky bledinao agny hiditsy andiady lehilahy hidiagna agny nakafa ambarako fa za tsitsitsy nakafa nambarako ro vigile aby ro koa fa hitanareo ny malo sambora boantany aleva agnaranany alifasa aminaka izy tsy midriky soirée malgasy andafy eto agnatin'ny 5 ans naka tsy mitokiky za naka fa ianareo za koa mivolagna za mivolagna anao koa nandeha parine love ke andeha agnanao dalagny agnaranao fo leko aseko alendro vigile io afficheko dans le monde entier amin'ny Facebook eto fulany tsy mahazo mandeha soirée malgasy en Europe de fa mibognosa anao agnatin'ny 5 ans anao tsy midriky soirée malgasy dikan'izegny ambila namagna isôma ambila havagna itotribiky ny olo andeha ao tsy voatery olo mpifankatia olo mpivady mety hitondra la famille andeha ao mety hitondra zanakany hiaraka amin'ny babany dadilahiny zafiny. Ino anton'le objectif nagnanaovana mba hitambaratsika koty hitotribiky o tsy artiste baka varitra za raiky nangalagna mihitsy artiste tsika baka amin'ny sisiny agnaboagna amitsika hoe fa tsika araiky an-tany lavitra aty fa tsy andeha ifagnasasa ifandrangivangy eto zegny ny magnaratsy manjary ambila izy magnaratsy manjary ataony fa atsika soma festival izy io mini festival donc zegny ny agny à Paris idrika amin'ny politique générale atsika koragna politique générale atsika matetiky zay teto ny volagna aminareo hoe atsika ry avako aby
atsika misisiny zio tongava saigny atsika tongava saigny atsika fotony nino afa-tsy mandady trambo eky reto ratsotsiky reto ravato bleu rajojo fa tsy misitriky fa atsika misisiny zala mila mitambatra e atsika koa tsy hitambatra nipodiana andro fitondrana io reto ratsotsiky reto atsika zala hitomagny fotony nino atsika mbola miady amy resaka vetaveta mibongigny mipalapaly nefa ny ro fa miady plasy io nde ro fa mila androngagna président io angalandrozy io fotony nino raha vozondro tsika hitaky etat fédéral raha vozondro atsika nde hitaky etat provincial raha vozondro ty resaka budget provinciaux ty tanareo président nagnazava hitany président ne heny président ne fa tiantoko mahazo atsika misisiny ane tegna mampidibola be indrindra amy kitapom-bola mpanjakagna nefa ny atsika zara fa mahazo 5% atsika misisiny ameko ohatra nareo hitanareo maire ny Tananarivo Lamairie aloha ataoko hoe Lamairie ny Tananarivo mariny za tsy contre hoe izy kapitaly fa atsika jiaby ne samby maire samby Lamairie atsika jiaby io samby Lamairie fa magnino Tananarivo Lamairie ny Tananarivo ane mbarako anareo même izy capitale quand même trop budget ny Lamairie ny Tananarivo koa nameny fanjakagna 10 milliards 10 milliards fa atsika misisiny ino raha tsy mampidibola agnaty kitapobola mpanjakagna atsika baka misisiny koa Tananarivo fo kitapom-bola mpanjakagna io tsy feno normal président Michael mes respect mon colonel izy koa izy nivolagna hoe ataony plus pourcentage vola avy amitsika misisiny ory zala ory vahoaka 24% nde meny président tsika misisiny tsary nisy ta Madagasikara teo raha zegny de zegny mbola 24% ze raha mampisahobahoba ro io zegny raha mampisahobahoba ro jiaby io ty 24% andeha petraka amitsika province amy district amy préfecture amy sisiny hitanareo zegny ro meme rehina fa atsika ndraiky sagnatria koragna ho an'zegny anabavy zegny zanaka zegny zafivavy reny mitandregny eto mivoleza atsika ndraiky ty masimasony tena ro ty mivoleza atsika ndraiky mifampifagnagna atsika ty raha koa tsy manjary volagna fa aza miady aza magneka kadalendreo resaka pesosy ambaranareo naty may jesosy igny koa tsy telopolo nazony Jodasy 3 na madeny Jodasy zanakazanahary ke atsika koa nde kadalendreo resaka pesosy nino gauche à droite tsy haiko atsika mety holombolombo zanakazanahary koa nde izy naty nitsangana nody amy reniny fa atsika sady tsy maty atsika sady maty no tsy mitsangana atsika tsisy tanidia atsika koa fa mbany ao menimenitsika olombelo fa ngatagna zy mbo nongagny akaiky akavanany ray kelera koa atsika tseky nisy nahita hoe magnakory mafiaignana akavanany ray zegny fa imagination ke ntiany volagny tiako volagny za zoky be
Zanambara fanindroeny ro zao nagnarana tondro io. Tamin'ny taogno ro zany nagnambarana ro teto. Ro tsy aby io. Club 48 ndraiky mpiaraka amin'ny club 48 ro baka amin'ny sisiny miaraka amindro io. Nivory ro tamin'ny tragnon-dra Tsiraona. Taloha ny korontana io. Nivolaniko teto raha zay. Ro zio io nipody koa. Nivory. Nino? Anakorontana le fitondrana misy amizao io. Tanareo généraly Bétis grec karaha zay. Agnaranazy boka tsy haiko ndray manonona izy ndray zay samy grec tsy haiko manonona izy. Nivolagna généraly igny. Nazava volagna anazy igny. Fa atsika ndraiky magnano antibafy hitomagny ry avako aby. Mitambara atsika misisiny. Raha tadiavintsika raiky fo. Nino? Budget provinciaux, décentralisation, fédérale, État. Tanareo président miady araiky. Akoatran'izay mpiaradia aminazy manogna izy. Ke anareo vahoaka kaza magnano jery montraka. Azakadalen'olo amin'ny pesosy, amin'ny zaregna tsy haiko pastèque, ô zaregna tsy haiko t-shirt, ô zaregna tsy haiko dentifrice, ô zaregna tsy haiko vary. Non, fa tsy agny. Ro zio volaniko aminareo. Ro fa baka namory tsikompaka, ro fa baka namory hazomaty, ro fa nangala toko vato telo. Andendoky andronganana fitondrana mipetraka. Ke atsika koa tsy ne nitambatra. Atsika koa tsy ne niaradia. Atsika lamere, hoy izy tsy mikoafy. Ary le ro mpiaradia aminazy mamadika atsika ny tanàna regny, iala fa masantoko. Iala fa setoany. Iala fa mahame. Fitambarany masantoko setoany mahame, io égale atao hoe Antsiradrano fa tsy razanan'olo. Mba misy ejery atsika vahoaka. Occasion tsika zo io. Anareo mihevitra raha zao manginy agny. Déjà raha zao izy fa tsy mahazo mandeha en France. Le 8 cm anazy fa nadosony la France aminany. Akory atao izy mipetraka a Dubai. Ravatomanga, mbola point d'interrogation. Atsika mitandregny nagnakory dia faniry soa tagny. Enga ne ranabavy anao gn'antatry le vrai aminay. Sora matsiko anao nazo mila arabakagny azafady ranabavy. Mety ho ratsy aminao koa kabary. Ke atsika nitaky, nitsangana, navita namono zanaka sidy jiaby tamin'ny grève 2025. Aza ambelatsika raraka amin'ny tany ny raha nataon'iregny jeune tsika regny. Olobetsika taloha tagny fa namono tegna hoe niady tantsika. Ry tompoko lahy ray aman-dreny mandriam-piadanana avy. Philbert Tsiragna, mpianatra tandafy teto regny, niady nazahoantsika fahaleovan-tegna 13 octobre 1958. Tsy nambelandreo tanky tsy nagnano déclaration de Gaulle, général de Gaulle, 26 juin 1960. Ke niany atsika hamody vava, hanginy, liony avatsika rango tamin'ny colonisation raraka amin'ny tany, jusqu'à tamin'ny 2025. Atsika ty mila mitambatra atsika amin'ny sisiny fa raha ny ampangotry ndroe magnitra matoa ro niany nehe nitambatra. Club 48 ny vangaindreo nalendreo agnatin'ny club 48 ro namorogno jeune vandivandy nandeha natao fa hoe reto jeune Z iaraka amindreo niariva fa mahame Antsiradrano tsy havagna.
zegny raha ambarako atsika e. Resaka politika io fo maro baka misy raha mety hainareo nareo tsy mivola, misy raha ndraiky mety haiko fa zany ambara. Hitanareo raha ataondreo, raha ataon'ny président io tsy ravoravo ro amizao. Zahava namatsika mazongao voan'ny cyclone rano ambaniana palahelo. Anareo ndraiky naregny ro ny za mazonga, anareo ndraiky naregny ro ny volagna mazonga. Non, président iza président agnano zay mety ho an'ny vahoakany faritry ny boeny. Hitanareo rô Tantananarivo iny vaky barazindreo ta Sisaona iny, sy ro jiaby nandeha tariny zazy iny mitsanga tsy nangatakandro andeha atao enquête le entreprise agnamboatra raha io, nagnamboatra raha io. Ino naveny raha io vaky, karakory fagnamboaranareo enquête maro andeha ary. Fa atsika ndraiky zalahy ifampisoma masy te agnatin'ny Facebook moi hely raha diniagna atsika e, hely raha diniagna atsika mahamenatra tsy noavin'ny zanaka atsika mare raha tsakare atsika. Non, raha tsisy dikany. Hitanareo za tsy hitanareo mikoragna io koragna ky masimasy tenareo za tsy mikoragna io fotony tsisy bénéfice nakaminy io. Nde za tsy tiako mizaso feky fotony olo maro foagna reriky agnatin'izao. Ke eto za mitodika amitsika jiaby azaka dalen'olo atsika marigny atsika zao agnatin'ny fahasahiranana sady asara no mbola voadoeky mbola fanipanigny toratorana raha nataon'ny raha Jojo sy ny forongony sy ny tariny atsika tagnatin'ny fola raiky amby andra. Tokony tontohitra atsika e, mitambatra vato union fait la force, mitabetsina ny mambo sy ny sisa fa atsika ndraiky koa ndeha agnaraka mba eritreretanareo baka. Diego magnano lasaliny mpagnasira. Hitanareo TVA ny sira atsika Diego io tsy mandeha atsika amin'ny Diego, mandeha amindreo Tananarivo any TVA io. Azonareo tourisme amin'ny Ambaribe ohatry ny milliards ampidiriny par semaine, par mois et par an. Resaka tourisme antety foatsiniko volaniko zegny tsisy midrika amin'ny Ambaribe io vola. Pakebo tourisme Andranomasina ohatriny par mois par an milliards ampidiriny Ambaribe, zay tsisy raha hitany Ambaribe. Atsika province dimy reo misy mahatsikatsika ary misy fidiram-bola be. Atsika mpangifaigna TVA, atsika mivanga, atsika zao mivanga raha hely tsisy dikany misy TVA, io tsy midrika amin'ny kitapom-bola atsika amin'ny tany misy atsika e, midrika amindreo agny. Ke zegny avianay miady mivolagna hoe atsika jiaby mila mitsanga. Zavanareo boka Toliara, Toliara reo mitsanga amila koa reo maty tsy karaha tanànandreo Anjakan'olo. Zavanareo Toliara zananjary tiako Toliara zay naviako zany ravoravo nagnano hira jalako iny. Reto olo reto ane mamony jala ro fa tsisy raha agnaty lohandreo, ro tsy andeha ampanjary Madagasikara zegny, ro tsy andeha mpiadina atsika vahoaka zegny, fa ro mitady jala ny Madagasikara avao mahamamandrozy. Zegny raha ambarako hoe miady tsy mora, hagnarigny raha tsy mora, fa zo koa atsika nagnano jeriny vitsika fanojy fagnoroko ny fampitantana, fagnojy fagnoroko ny fampitaogno.
tsy vakindroatsika avitsika tany tondratsika raha tadiavitsika. Atsika koa magnano biby marotagna, liô ndesitsika jiaby, tsy liô ndesitsika jiaby, ro tsy tafidriky fa ro io ho avy ro io. Za ndraikindraiky lany fagnahy tafy tokiky zaho hoe anao zanaky amy faritry misy anao fa nangirian'olo tampondoha na manian'olo ambava, anao mbola mitokiky mbola fiera hoe fa za président HVM aty amy faritry misy za président Timo aty amy faritry misy za. Lera romazy io manao endro, lera romazy place io koro tsy meno président zegny hoe président zegny hoe président zegny hoe. Fotondro magnano anareo l'escalier. Président natoko amy province zegny hoe fulany président, non, mba misy ajery atsika. Matoa Zagnahary ny asantsika olombelona kabeso nataony aty fa tsy nataony amy fitombena, dikan'izegny atsika mila raha madio fa tsy naharony agny kabeso ndraiky le biribiry tsy tsapegna. Donc ataova le jery madio, azaho atsika le raha tadiavitsika. Zava boka 45 minutes ankifigny Ambarobe, atsika magnefa 100 000. Atsika amizay tsisy assurance, atsika amizay tsisy nino. Mba dinianareo boka zegny, dinianareo zegny. Zahava anareo mangala taxi borosy baka amindroany mandeha amitsika agny, tsika mijaly. Ro magnemba, ro fa magnembagna atsika mbola taxi borosy. Ora atsika mampiditry vola agnaty kitapo-panjakagna be pourcentage que ny Tananarivo. Za tsy contre capital io, mais quand même commune andeha miagna 2 milliards 500 millions. Ino raha vitany 2 milliards 500 millions? Zay naviany ndraiky Fabre nivolagna madame DRH amy la commune amitsika hoe madame, anareo misy 4 milliards qui reste mijaly rano vahoaka, tanàna tsy amboarigny, ataon'ino 4 milliards io? Za teto fa nivolagna nisy 4 milliards hafa koa navy nandesiny piky agnatin'ny caisse ny mpanjakagnany commune urbaine Ambarobe. Miambigny nino anareo mpiasa io? Donc zay koa nataoko zegny calcul madame DRH ny commune Ambarobe, 4 milliards ny piky plus 4 milliards le reste agnatin'ny volan'ny commune urbaine, atsika managna 8 milliards. Atsika mbola miaigny amy citerne rano madame DRH e. Ino tsy ampiasaigna le vola? Miambigny zo alendreo koa io koa nareo vola nalendreo mbola tsika parce que nareo donakaso. Mitoboka levandroagny nareo koa mahazo boka, ndre nareo tsy avy agny foiky. Ilo touristique atsika zala mbola mipody miegny, nde citerne io tsy aniky miasa e. Fotony ro ao fa gniliky, azovy agny efa entretien zo, azovy agny efa assurance zo, azovy agny efa pièce détachée zo, azovy agny adio zo, mila diovigny citerne io. Surtout le agnatiny, parce que nareo ndizara eau potable ho anao. Hitanareo raha karaha zegny, hitanareo raha karaha zegny. Raha zozo to ro Tananarivo tary mizara rano amy citerne amy bonbonne bleu igny, rozo fa tsy mihigny amizay fa nialamo. Bye bye Brazil. Atsika ndraiky ny andeha nipody amy raha karaha zegny, ora atsika mipity bola. Mba magnapitra fagnontaniagna io hitanareo, atsika misisy tany agnontaniako. Samby magnapetraka fagnontaniagna atsika misisy tany. Ke atsika koa tsy mahay mitambatra rangozo, atsika tsinjandro da tapon-doha lombolombony to raha andeha ataondreo atsika. Za teto fa nambaranareo
retour des flammes ro dangereux parce que ro io haiko loatra atsika jiaby mahay karakory jerindro io montraka ambaranareo ino mampitsangana ravalomanana io ambaranareo ino mampihoitrohitra HVM io ambaranareo ino avian'ro TGVT ino tiako TTT-ndra reto miboaka ro tsy araikiaraiky bakainy parce que ro fankateko fa tsy zegny atsika misisy ndraiky fa nampitambotro famoany faty fampisoma masy tay gauche à droite non mialatsiny tompoko ovoay fisainana raha ambarana eto matetika anareo mihevitry maro io ravoravo président Mikaely io parce que io côté karahatsika matoa izy tsy mipetraka aliny matsanga mba tiany koa mba nitsinitsy ndraiky vadinay tanareo tsara ny vadiny tsy mahery vadin'olo e hoy izy nididy folo mba tiany mipetraka amin'ny vadiny tsara iny mba manitsinitsy izy mba sy terehy mba tiany ho avy général fa tsy nataony atsika mba mandinia avako aby aza magnano antibafy tahitomagny tsy ratsotsiky andegna kadalatsika malagasy telopolo amby telopolo tapitrisa telopolo dimy amby telopolo telo amby tapitrisa atsika tegna karaha nazony donation karaha ny vangoen'ny masobe tsy mahita na ny vangoendro ahodiny be maregniny non non raha amitsika agny atsika tompony mitantagna izy fa tsy robaka kotsotsoro amy tany misy roa igny de tantagna raha amitsika atsika fanohana ro voavidy pesosy reto amby lafy miaraka amy loa igny fanjaratsika amizay miary le olo voavidy pesosy baka amitsika agny tsy andeha andribiriby atsika non franchement ke zay manopy volana zay manopy ny mety ambaranay izy koa tsy jirenareo volana tsy mahino raha nivinay raraka amy tany tsy mahafaty zay faza mitritry après kofa tsy fanohana tsy fankatiatsika koty ambila ro itsinjaka ambelanay ro mitsinjaka io amizay nareo mitandregny taviny bejabora izy ao sa tsy ampisira mba mandinia atsika non franchement raha ambarako anareo zegny justement baka zandriko Richard zegny ane tsy azoko tsy haiko ny rabe izy io andeha miagna olo tsotra hitantagna zo agnefa baka atsika amy citerne fa nambarako teto ane zegny hitanareo volaniko agnefa atsika amy rano ny citerne fotony ro zao ifaniriky tsy hitantagna zo nino parce que ro tsy agnefa pièce-ny zo nefa ny DRH io vola misy 4 milliards ambiny vola ato fiera ry izy mivolagna zegny madame DRH ataova mangarahara hitanareo ro ziska niaro tsy masaky mikoragna citerne parce que ro mitady olo effectivement za fa tsy aiky mivolagna azy fa nanao nalefanao aloha Richard ro ne mitady olo hitantagna citerne io baka tsy azahoan'ny ro damby aminareo vahoaka ary io koa nandesin'olo tsotra nareo veloma nareo tsy maintsy agnefa pesosy angala rano amy citerne logike baka io zao nde mezan'olo tsotra hitantagna zo io tsy mety tsy misy commission ndro anareo bokoa ivola fa commission lendro zo andeha mezan'olo privé hitantagna zo hitrika amy kitapom-bola atsika mbario be kely arako
kelera koa ro ndre volany mompaso jiaby ny zarizarendro na lafindrofo na iny tsy nambarany DRH iny moaly atsika mikoragna zao mbarako anareo mipodiko aminareo zany koragna tamin'ireo tompona andraikitry ny environnement ato zokibe tsisy raha mariny tsisy tany agnanaovagna reboisement zegny tanareo raha karaha zay ro nagnawawawawa hoe andeha atao faribe ny reboisement 2026 manomboky le 6 février za amizay na ho tany marandraigny reo tompony andraikitry ny environnement amin'ny ambaribe tsisy zegny volaindreo zokibe ke anareo amin'ny environnement volaniko mangigny anareo société civile mangigny aminaka dikan'zegny anareo doto tsisy jery koa mialatsiny amin'ny havako mitsangana anareo ny fitsanganatsika jiaby mitintigny izy ny fitsanganatsika jiaby mitavitavy izy tsy egnatra fa ny hoavyny zanakatsika mare atsika zo koa matoetsika mba misy tany alakalofagna petraka anareo mahita ro manapoka kakazony antritriva magnodidigny fariny antritriva io anareo mahita ro manapoka kakazo magnodidigny andrakiba non anareo ndraiky naregny ro nanapoka kakazo magnodidigny mantasoa non ke andra miso vy amy lakanosy misy mpangalitra grillage amy lakanosy iny baka nasiagna grillage misy mangalitra zio fa reo tsy manapoka kakazo amy sisiny rano fa nitsika zala andeha lafo andeha ty non atsika ampagnifegna patenty ampagnifegna tseko TVA ampagnifegna tseko impôt nefa mivola tsy adagnatsika tsy tanàna voadio atsika amizay manginy atsika tsy mba miray hina miady zava ro baka miaraka misy raha hely Tananarivo ro migrève mahory pneu gauche à droite atsika io tsy nandehako ohatriny aty ato hoe délestage ty ato koa nipody koa bravo koa ataony tsy pody anareo tsy grève sa boka Tananarivo ny grève 24 heures motondreo fa voamboatra pareo fastery parce que ro misy jery miray hina ro misy jery mifankatia fa ro magnano vazaha mody miady ambadika ary ro les amis les frères et mon frère comme il a dit les arabes aminay eto ça va mon cousin ma cousine atsika ndraiky fanaza non za tegna ambarako anareo mbo avy andraraiky za tsy akarainareo za tsisy raha ilanareo za koa ba fa mbo ariako jerinaka ndray ino message alefanareo aminaka tsy valiko ignoriko ataoko retour à la voyeur baka aizanareo fa za tsy tandriny parce que tsika tsy mety misy jery tsy mahay miray hina tsy mahay mifankatia nefa président fa mamono egninany porontsika misisy atsika ndraiky gogo bon anjaranareo mandiniky volagna anakazy igny tsy za lampanjery tsy zandro Joakim tsy zandro Fabre rina na ba Belgique tragno ny fagnainy na zandroko Luc Hervé zay ne tsy kajo volagna fa nareo fo kajo tsy ahazo fiadagnana tokony hiadagnanareo ke zegny izy riavako aby ajaranareo mandiniky mitsangana miresa hina aza riberiben'olo amy pesosy anao koa mavita managna initiative managna volontaire amy tagnanao folo rantsagna ary hoe jery misy miasa magnanaova asa tsisy asa ratsy io zoko la dedesy fa ny fagnajanao izy ny fanaovanao izy ny mampavantana anao metraka mandra-piona amitsika jiaby mirary soa atsika jiaby azo fahasalamagna samby avita weekend tsara mizaha fo za
tetry lohanakahy za tsy avy eo nareo mbola nifagnazako be karakory za tsy mamaly anareo. Bon week-end à tous.